Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз печенитӕ равзӕрстон. Алинӕйӕн зӕгъдзынӕн мӕ сӕ мӕхӕдӕг кӕй акодтон, уый. Уый тыххӕй афӕстиат дӕн. Цӕй-ма хъуамӕ тынг дзӕбӕх уой. Ӕрцӕттӕ дӕн. Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Абон у цыппӕрӕм фарстамы иу. Уый та нысан кӕны мӕ сӕрд йӕ тӕккӕ тӕмӕны бацыд. Кӕд къӕвдатӕ кӕнынц тынг, уӕддӕр ма тызмӕг кӕнут, уымӕн ӕмӕ къӕвда бонтӕй дӕр спайда кӕнӕн ис. Ой, мӕнӕ куыд афӕстиат дӕн, цӕуын тагъд кӕнон. Бацархайут, ме ацы къӕвдабонтӕй дӕр спайда кӕнут. Мӕнӕ мӕнау мӕхӕдӕг цы акодтон, цалынмӕ Оля цӕуы, рӕджы кӕны, уӕдмӕ бакӕсут ма цы дзӕбӕх хӕрзад сты. Абон у сӕкӕрӕй конд печеньеты бон ӕмӕ уадз ӕмӕ Алинӕ ӕнхъӕлӕд мӕ мӕхи тынг бацӕттӕ кодтон. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цы рецепт та бынтон хуымӕтӕг у. Бахъӕудзӕн уӕ нӕлхӕ, ӕхсыры цъӕрттӕ. Дӕ райсом хорз, Алинӕ. Оля дӕр фӕзынд, дӕ райсом хорз. Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Цыдӕр куыст хуыздӕр Алинӕ уӕллӕй. Афтӕ Оля цалынмӕ ды тезгъо кодтай, уӕдмӕ асӕрӕн бацархайдта, ды дӕр-иу дзы фен къофи дын акӕндзынӕ. Дзӕгъӕлы дӕм афтӕ кӕсыс дӕр уый тыххӕй афӕстиат дӕн, Алинӕ. Абон у сӕкӕрӕй конд печеньеты бон. Емӕ мӕнӕ. Бахатыр кӕ, фӕлӕ цыдӕр фенӕм сӕ, нӕ? Бынтон фазӕтты хуызӕн сты. Бынтон гыццыл. Афтӕ дӕр вӕййы, Оля ницы кӕны. Ницы кӕны. Сӕрӕн стӕм, уый бӕлвырд у, нӕ, Алинӕ? Афтӕ уадзӕм мӕ сӕрӕн стӕм, фӕлӕ сымах зынаргъ телеуынадмӕ кӕсты фенут, куыд кӕнгӕ сты хӕрзад печенье. Сӕкӕрӕй конд печеньетӕ, нӕ? Не мкусӕг бацархайдта ӕмӕ йӕ фенут. Мах дӕр ӕй Мах дӕр фенӕм. О райсом хорз! Афтӕ фехъуыстон, пецы фых хойраджыты тӕфтӕм адӕймагӕн йӕ бон хуыздӕр кӕны. Цыма ӕцӕгдӕр афтӕ у? Куыд зонӕм, афтӕ ӕппӕт дунейы абон бӕрӕг кӕнынц печениты бон. Абон мах Луизӕимӕ кӕндзыстӕм печенитӕ. Луизӕ, йӕ цытӕ нӕ бахъӕудзӕн абон? Ӕз цы печенитӕ аразын, уыдон иууылдӕр сты алыхуызӕн ссадӕй конд. Абон мах кӕндзыстӕм кедры ссадӕй печенитӕ. Равдисдзынӕн уын, цы сусӕгдзинӕдтӕ дзы и, уый. Бафтаудзыстӕм ма йӕм нартхоры ӕссад, бафтаудзыстӕм ма йӕм дугъы ӕссадӕн йӕ семечкӕйы цъӕрттӕ. Уый хуыйны псилиум. Ай у, мӕнӕ цӕй кой кодтам, уыцы сусӕгдзинад. Бафтаудзыстӕм ма йӕм стевия, уый у ӕрдзон сахары заменитель. Ерна ахӕм ссад цас хъӕуы абон? 300 грамм кедры ӕссад. Дарддӕр ралуардзыстӕм нартхоры ссад. Уый та дзы цас хъӕуы? Уый дӕр иу уыйас ныккӕнӕм. Дарддӕр ныккӕндзыстӕм сӕкӕры бӕсты стевия. Ӕз та уал иннӕ печенитӕм ӕркӕсин, цалынмӕ дадон кӕныс, уӕдмӕ. Хорз. Ӕмӕ хорз. Кӕнӕм дуджы сыфӕн йӕ мыггаджы цъӕрттӕ. Нӕ хус хъацӕнтӕм мах ӕртӕккӕ бафтаудзыстӕм дон ӕмӕ дзы сызмӕнтдзыстӕм хуыссӕ. Иннӕ печенитӕ дӕр мӕнӕ-мӕнӕ цӕттӕ уыдзысты. Уже сты цӕттӕ. Ма сӕ цас хъӕуы фыцын? Ӕрдӕг сахат. Хорз. Уӕдӕ сӕ сывӕрӕм, нӕ? Сывӕрӕм. Кӕд дӕ фӕнды, уӕд мын ӕххуыс. Хорз. Ӕххуыс дын кӕндзынӕн, ӕнӕмӕнг. Уӕдӕ рӕстӕг дӕр ӕрхӕццӕ, мӕнӕ печенитӕ сцӕттӕ сты. Луиза, куыд хъуыды кӕныс, дзӕбӕх дын рауадысты? Иттӕг хорз рауадысты, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сты рӕсугъд, фӕлӕ ӕппӕтӕй уӕлдайдӕр, уӕлдайдӕр сты йӕ тӕккӕ дзаг витаминтӕй, минералтӕй, стӕй аминокислотатӕй. Куыд загътон, афтӕмӕй ӕрмӕст адджын не сты, фӕлӕ пайда дӕр. Ерыс махӕн зӕгъдзыстӕм уал хӕрзбон хорзӕй баззайут, мах та уал апроб кӕнӕм нӕ аив печенитӕ. Дзӕбӕх ут! Хӕрзбон! Оля, хъусцӕджытӕ! Нӕй мала, Ма ма кӕнон, цы ис мӕ мемӕ? Ну, ну, вдол уазӕг ӕнхъӕлмӕ кӕс. А, Люда, текст, Бузныг дын, Люда. Абуц кӕныс, Люда. Куыд ацӕуын нӕ хъус? Алинӕ, кӕд ма абон нӕ ныхас адджинӕгтыл райдайӕм, уӕд дӕ зӕгъын афӕрсон, базон-базон, цавӕр адджинаджы хуызы кой кӕнын. Тынг арӕх дзы пайда кӕнынц, ӕрхъуыды йӕ кодтой Швейцарийы, йе скӕнынӕн та бирӕ нӕ хъӕуы, ӕрмӕстдӕр ӕйчытӕ ӕмӕ сӕкӕр. Ай, Оля, бынтон афтӕ дӕм кӕсын хӕринаг нӕ кӕнын, ома базыдтон ӕй, уый у безе. Ӕмӕ йӕ дӕ зӕрдыл цӕмӕ ӕрлӕууыд безетӕ? Тынг уарзын уыцы адджинаджы хуыз. Ахӕм ныхӕстӕ ӕрхъуыды кодтон. Кӕддӕра сӕ базонис ӕви нӕ? Я не слышу хруста безе кӕцӕй сты? Зонын, уыцы равдыстмӕ дӕр кастӕн. Кастӕ? Ӕмӕ дӕ бамбӕрстон, нӕ уазӕджы кой ракӕнӕм, цӕй ма архайдта уыцы равдысты ӕмӕ йӕ афӕрсӕм нӕ, цымӕ уый куы фехъуса ацы рӕнхъытӕ, уӕд цӕуыл ахъуыды кӕны? Цы хъуыды кӕнын? Уый у Гуыбиаты Ацӕмӕз, уый у кондитер. Мӕн зӕгъӕм, дӕ райсом Дӕ райсом хорз. Райсом хорз чызджытӕ. Цӕй, цы фехъусыс хруст безе? Алы бон дӕр ӕй фехъусын. Раззӕгъгӕй алы бон. Мӕ чызджытӕм райсомӕй куы рбацӕуын сӕ нӕ цехмӕ, уӕд мӕ бон райдайы уыцы фарстӕй. Чызджытӕ, я не слышу хруста безе. Дӕхӕдӕг уарзыс безе? Акӕныс ӕй? Уарзын, гъо. Мӕ лӕппу дӕр ӕй уарзы. Алы бон дӕр мӕ куры исты адджинаг. Йӕ райсом райдайы адджинагӕй. Райхъал вӕййы ӕмӕ мӕм фӕдзуры, папа, ӕри-ма мын исты Папа, я не слышу хруста. Нӕма йӕ бон уый дзурын нӕу, фӕлӕ тагъд рӕстӕджы мӕмӕ гӕсгӕ райдайдзӕн дзурын афтӕ дӕр. Афтӕ дӕр. Ӕмӕ бинонты хсӕн иу дӕр афтӕ разы сты уыцы ныхӕстимӕ. Адджинагӕй, дам, райсом куы райдайай, уый пайдахӕссӕг нӕу. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ. Цавӕр аходӕн вӕййыс махмӕ сӕумӕйы аходӕн? Цӕмӕй райдайат бон? Ӕз-иу нӕ фӕхӕрын райсомӕй раст зӕгъгӕйӕ. Ӕз мӕ райсом райдайы мӕ хъӕбултӕй. Мӕ лӕппу сысты, сӕмбырд ӕй кӕнӕм, ӕмӕ йӕ арвитын садикмӕ. Стӕй та мӕхӕдӕг куыстмӕ, мӕ райсом райдай мӕнӕн дӕр адджинагӕй. Ӕнӕ адджинагӕй мӕ бон нӕу. Тынг мӕсты вӕййын ӕз райсомӕй. Уыдонӕн дӕр окситоцин Уый дӕр дам хорз ахады, нӕ? Ахады, ахады. Окситоциныл дам тынг ахады адджинаг. Мӕ чызджытӕн дӕр фӕдзурын, алы бон райсомӕй райдайут исты адджинагӕй хӕрын. Сылгоймӕгты ӕхсӕн Нутрициологӕн ма зӕгъ, тынг зын вӕййы кусын сылгоймӕгты коллективы. Ӕмӕ куы рбацӕуыс, уӕд сын Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Кӕд безей кой ракодтам, исты сусӕгдзинад дзы ис, ӕз мӕхӕдӕг куы фӕкӕнын, фарн бирӕ, мӕхи кой та ракӕнон, мӕ уӕлӕмӕ не ссӕуы, зӕгъӕм, исты сусӕгдзинад дзы ис, цӕмӕй раст сфыца, цӕмӕй къӕр-къӕр кӕна. Ис дзы сусӕгдзинад дӕр дзы и. Ӕнӕмӕнгӕй йӕ хъуамӕ цӕгъдай иу сахат. Сахаттӕй къаддӕрӕй ма хъуамӕ цӕгъдай. Уый къухӕй ӕрмӕстдӕр, нӕ? Миксерӕй дӕр можно. Миксерӕй нӕхъӕн сахат. О. Ӕмӕ дзы ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ уа цӕхх. Алы адджинаджы дӕр хъуамӕ уа цӕхх. Нӕ цӕххӕй иу адджинаг дӕр нӕ фӕдӕттӕм нӕ уазджытӕн. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг алы хатт дӕр уырыссагау зӕгъон, браккираж скӕнын. Ӕмӕ зӕгъдзынӕн, ӕз дӕр уыцы равдыстмӕ кастӕн ӕмӕ уыцы кӕй кой кӕнӕм нӕ абон Агзамов. Уый дӕр арӕх фӕдзуры, зӕгъгӕ, адджинаджы нӕмӕн хъуамӕ уа цӕхх, ӕмӕ йын уайтагъддӕр йӕ ад бамбары, зӕгъгӕ дзы ис цӕхх, адӕм уыд хуыздӕр вӕййы. Цӕхх у усилитель вкуса. Ӕнӕ цӕххӕй иу хӕринаггӕнӕн дӕр нӕй. Ӕнӕмӕнг хъӕуы алы хӕринаджы дӕр бафтауын цӕхх, нӕ? Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, дӕхицӕн афтӕ загътай, ӕмӕ ныртӕккӕ адджинӕгтӕ уарзыс дӕхӕдӕг? Мамыл нӕ зыны. Афтӕ бынтон нӕ, дзӕбӕхты. Фӕлӕ, зӕгъ-ма, дӕ уарзондзинад кондитерон дӕсныйадмӕ райдыдта адджинӕгтӕ кӕй уарзтай, уый тыххӕй? Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ. Скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд нын нӕ ахуыргӕнӕг алы хатт дӕр дзырдта, иуӕндӕс кълас куы фӕуат, уӕд нын афтӕ дзырдта: выбирайте себе профессию как любимую жену. Ӕмӕ уый фӕстӕ райдыдтон хъуыды кӕнын, цы уарзын. Мӕ бамбӕрстон, къухнимӕ мӕ кӕй хъӕуы, уый. Уӕд уарзтай хӕринаг кӕнын ды? Хӕдзары-иу дӕхи Мӕ фыд дӕр у повар. Цыппӕрӕм къласӕй фӕстӕмӕ райдыдтон хӕринаг кӕнын хӕдзары. Мӕ никуы хъуыды кодтон, поварӕй куы кусдзӕн, уый ресторанты кусдзынӕн, кондитерский цехты кусдзынӕн. Фӕлӕ Мӕ куыст куыстыл нӕ нымайын. Мӕ куыст у мӕ цард. Тынг ӕй уарзыс? Тынг уарзын мӕ куыст. 11 азы кусын ӕмӕ иу бон дӕр нӕ фӕфӕсмон кодтон. Мӕ ир дӕхи фӕлвӕрдтай уыцы равдыстыты, нӕ? Уый цӕмӕн дӕ хъуыди? Зӕгъӕм, куыд популярность, цӕмӕй ӕви дӕхи афӕлварай утӕппӕт адӕмы хсӕн, цӕмӕй дзы дӕхицӕн исты зонындзинӕдтӕ райсай, уымӕн ӕмӕ уый куыд стрессыл нымад дӕр у, нӕ утӕппӕт адӕмы хсӕн куы архайай, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый зын у. Ӕмӕ канд цӕуыл цы кусыс, ууыл нӕ хъуыды кӕныс, фӕлӕ ма камерӕтӕм афтӕ дарддӕр, рӕстӕгыл радзур ма нын уый тыххӕй дӕр. Раст зӕгъгӕйӕ та никуы мӕ фӕндыди цӕуын уырдӕм съемкӕтӕм, фӕлӕ Сочийы цардтӕн ӕмӕ мӕм уым фӕзынд иу дзӕбӕх зонгӕ. Уырыссаг сылгоймаг, зӕгъын ын тынг уарзын ӕз уыцы передачӕ ӕмӕ мӕ фӕндид просто фенын сӕ. Куыд кусынц, Куыд кусынц. Цалдӕр рӕстӕджы фӕстӕ дзуры мӕм, Ацӕмӕз, уырыссагау та зӕгъон, Тебя позвали на кастинг. Арвыста заявкӕ йӕхӕдӕг дӕр? Йӕхӕдӕг алцыдӕр мын арвыста, ӕмӕ мӕм дзуры, уыцы бон цӕуыс, уыцы рӕстӕгмӕ ӕрбацу ӕмӕ исты ӕрбалас демӕ презентацимӕ. Уырдӕм ӕрбацыдтӕн мӕ сӕ куы федтон, ды раст загътай стресс. Тынг стресс уыди уӕд фыццаг хатт. Дыккаг хатт кодтан, уӕд нӕ. Фыццаг хатт полуфиналмӕ дӕр нӕ рацыдтӕн, фӕлӕ дыккаг хатт ацархайдтон мӕ куыстыл ӕмӕ уже финал ӕртыккаг бынат ӕрцахстон ӕз. Уый фыццаг равдыст уый бынаг замок нӕ куыд хуынди? Кондитер. Я кондитер ви? Просто кондитер. Кондитер. Мӕнӕ дыккаг та уыди Здравствуй, сладкий. Здравствуй. Уый ӕндӕр чидӕр амоны, нӕ? Клава Кока. Мы вручаем участнику, который внес нотку Востока в нашу дегустацию. И тут я понимаю, это я. Все, я думаю, сейчас я рухну. Ацамаз, ты в финале. Ӕмӕ зӕгъ-ма, дыккаг хатт дӕхи фӕндыди, дӕхи фӕндыди? Дыккаг хатт мӕм уже сӕхӕдӕг вас фӕдзырдтой. Мӕ куыстытӕ мын федтой. Ой, ӕди ног азы. Мӕ сӕ передача дӕр уыди ног азы, ног азы фӕдыл. Иу фарста ма мӕм ис, зӕгъӕм, ӕртӕккӕ йӕ зонӕм, тынг парахат у, нӕ уыцы хъуыддаг ды кӕм архайыс, уый, тынг бирӕ кондитертӕ нӕм ис, Дзӕуджыхъӕуы дӕр. Ӕмӕ цавӕр уынаффӕтӕ сын рахӕсси, зӕгъӕм, мӕнӕ йе рчи архайы, цӕмӕй, зӕгъӕм, тыхсгӕ ма кӕной, цӕмӕй хъуамӕ райдайой фыццаджыдӕр? Фыццаджыдӕр хъуамӕ ма тӕрсой мацӕмӕй. Ныфс нӕ? Ныфсхаст уой. Ӕз куы райдыдтон кусын, мӕнӕ кӕй кой кодтон, Сочийы мӕм чи радта мӕ заявкӕ, уый мын загъта фыццаг хатт. Хуыссӕгау ӕй зӕгъон, куыд мын загъта йӕ цитатӕ. Аца, верь в себя. Кроме тебя никто в тебя верить не будет. Если не ты сам, то в твоей жизни тебе больше никто не поможет. Ӕмӕ уыцы дзырдтыл тынг разы дӕн ӕз дӕр. Ахуыр кӕнынмӕ мӕм чи бацӕуы мӕхимӕ, цалдӕр ученикимӕ мӕм ӕмӕ сын ӕз дӕр алы хатт дӕр афтӕ фӕдзурын. Ӕз вас сахуыр кодтон дарддӕр уӕхӕдӕг. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, иу чызг мӕм ахӕм Архонкӕйы кусы. Ӕмӕ кӕцӕй сӕрбӕрзонд дӕн. Мӕнӕй хуыздӕр фӕразы уже тъортытӕ. Знон мӕм раппӕрста къам, бакӕс-ма йӕм, дзӕбӕх у, нӕу мӕ йын ӕз дӕр загътон, ӕз дӕр нӕ фӕкӕнын ахӕм тъортытӕ. Мӕнӕн дӕр афтӕ нӕ рауайынц, нӕ? Ацӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цавӕр бӕллицтӕ дӕм ис ӕмӕ, зӕгъӕм, фондз азы фӕстӕ кӕнӕ 10 азы фӕстӕ куыд уыныс дӕ цардвӕндаг? Цӕмӕ тырныс? Мӕн мӕхи фӕнды хицӕн кусын. Растӕй кӕй зӕгъон, ӕмӕ кусын ууыл. Раттут мын дыууӕ азы. Мӕ та фембӕлӕм ӕмӕ уже уӕм фӕдзурдзынӕн мӕхи цехмӕ, мӕхи дуканимӕ. Хуыцауы фӕрцы мын куы рауайа, дыууӕ азы ма мӕ хъӕуы. Нӕхи афӕлвардзыстӕм мах дӕр. Уым дӕр исты сисдзыстӕм. Иу ӕрмӕг та уым Уӕ-иу мӕм куы рбацӕут, уӕд-иу мын зӕгъут, Мы не слышим хруста безе. Ну вот там фехъуыстам, вот зӕгъдзыстӕм, мы слышим хруст безе, зӕгъгӕ. На всю Осетию. Стыр бузныг дын ахӕм хъӕлдзӕг уымӕн у, нӕ? Афтӕ зӕгъӕм, стыр бузныг дын, дӕ фӕндтӕ дӕ къухы бафтӕн, дӕ ацӕмӕз. Арфӕ дын кӕнӕм. Стыр бузныг сымахӕн, чызджытӕ, кӕй мӕм фӕдзырдтат. Мӕ та дӕм дзурдзыстӕм тагъд рӕстӕджы мӕ гӕсгӕ ӕмбӕлдзыстӕм. Дыууӕ азы дӕр нын нӕ бахъӕудзӕн. Ацты дзурыс. Уыдзӕн ма фадӕттӕ мӕ гӕсгӕ. Мӕ фӕдыл цӕудзынӕ, Оля. Цӕуын уӕдӕ куыд? Оля, цымӕ райсомӕй ахӕм рӕсугъд хӕрзаив мадзал адӕймагыл куыд ахады? Ома ӕнӕниздзинадыл, Алинӕ? Уымӕн дӕр дзуапп нӕ ратдзынӕн, фӕлӕ зӕрдӕйы ахастыл. Мӕнмӕ гӕсгӕ тынг фӕбӕрӕг, мӕ окситоцин уӕлӕмӕ схызт. Уый та ма цы у окситоцин? Ныртӕккӕ дын радзурдзынӕн, адӕймаг йӕхи амондджын куы фенкъары, уӕд ацы гормон окситоцин йӕхиуыл ысхӕцы. Уӕдӕ кӕд афтӕ у, уӕд ӕй ӕз дӕр банкъардтон ӕмӕ уый ӕнхъӕлдӕн йӕ кӕрон нӕма у. Кӕдӕм ссӕуа, уый ма йын ис, кӕд ма дӕм уымӕн исты фӕрӕз ис, уӕд ӕвӕсмонӕй бацархай. Ис, Оля, фӕлӕ чысыл фӕстӕдӕр нӕ уацхӕссӕгӕн уал ныхасы бар раттӕм. Фӕлӕуу, фӕлӕуу, нӕ дарӕсы тыххӕй уал радзурӕм. Уый дӕр чысыл фӕстӕдӕр ӕнӕмӕнг фӕгӕдзӕ кӕн, Оля. Мӕ бар уадз. Райсом хорз нӕ зынаргъ телеуынынадмӕ кӕсджытӕ. Райдзаст райсомтыл кӕнӕд. Кӕдӕй-уӕдӕй нӕ паркмӕ дӕр бафтыдыстӕм. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, парчы ис бирӕ скульптурӕтӕ, фӕлӕ ам чи тезгъо кӕны, уыдон сӕм кӕсгӕ дӕр иуӕй-иу хатт не рбакӕнынц. Ӕрлӕууӕм иу скульптурӕйы цур. Таймураз, дӕ бон у исты радзурын, цы хуыйны? Амӕн цалдӕр номы ис куыдӕй фӕхонынц, афтӕмӕй. Кӕмдӕр фыст у нӕртон кадӕггӕнӕг, зӕгъгӕ. Кӕм та зӕронд лӕг, кадӕггӕнӕг ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ ма йын ис ахӕм ном ӕртӕ фӕлтӕры, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы ном рӕстӕгӕй мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы. Уый тыххӕй мӕ ӕвдисы фӕлтӕрты хсӕн бастдзинад. Ӕмӕ уыцы бастдзинад кадджыты фӕрцы, рагон хабӕртты фӕрцы лӕвӕрд цӕуы мӕнӕ ацы куырыхон кадӕггӕнӕгӕй, фӕндырӕй зӕгъгӕ, ӕмӕ хъусынц ӕм лӕмбынӕг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фырт ӕмӕ йӕ хъӕбулы хъӕбул. Таймураз, мӕнмӕ гӕсгӕ иу афон зӕронд музыкалон инструменттӕ, ирон музыкалон инструменттӕ рохуаты уыдысты. Ныр дӕм куыд кӕсы? Ныр сӕ сабыргай рацаразынц ногӕй оркестрты дӕр фӕзыны музыкалон коллективтӕ, зӕгъӕм, рагон бал, уыдон дӕр дзы пайда кӕнынц дыууадӕстӕнон фӕндырӕй. Ӕмӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, комкоммӕ уыцы курдиат лӕвӕрд не рцыди. Дыууадӕстонон фӕндырыл фӕстаг кадӕггӕнӕг куы цагъта, уӕд ӕй иннӕ ӕрыгонӕн нал бацамыдта. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ ныр куыд цӕгъдӕм, уый хӕдахуыр цагъд у. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ йӕ не рхастой, хъыгагӕн. Фӕлӕ уӕддӕр ныры заманы, ныры дуджы уыцы инструментӕй пайда кӕнынц. Барис цы зӕгъинаг уыди? Нӕ цард уый нӕ рауади. Цӕуыннӕ, уӕддӕр ӕй хӕссӕм. Хӕссӕм, о. Таймураз, хъуыды ма кӕныс фарон ацы скульптурӕйы бӕлас куы рхауди, уый цы хабар? О, куыннӕ горӕты цӕрджытӕ уайтӕккӕ дӕр бафиппайдтой ӕмӕ социалон хызты уыцы хабар апарахат и ӕмӕ дыууӕ бонмӕ йӕ ацарӕзтой, куыд ма йӕ хъуыды кӕн, афтӕмӕй. О, зынгӕ дӕр ыл нӕ кӕны, бӕрӕг дӕр ыл нӕу, афтӕмӕй уӕртӕ чызгӕн йе мбис ӕвӕццӕгӕн уыди йӕ астӕуыл саст. Саст у. Ӕмӕ уый дӕр цы вдисӕн у? Мӕнмӕ гӕсгӕ, горӕт цӕрджытӕн ацы скульптурӕ уарзон у. Ӕмӕ Уӕлдай сын нӕу. О, нӕ равдысты фӕстӕ дӕр ӕм нырмӕты йӕм лӕмбынӕг чи нӕ каст, уый йӕм, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр цӕстӕй ӕрбакӕсдзӕн. Нӕ зӕрдӕ ууыл бӕргӕ дарӕм. Ой, Алина, уыцы рӕсугъд къабатӕ нӕ уӕвӕг куы федтон, уӕд мӕнӕ цыма цӕг модельтӕ стӕм, афтӕ мӕхи ӕнкъардтон. Иу нӕ иннӕмӕй модель дӕр сом фӕрӕвдз кӕнӕм афтӕмӕй дӕр рӕсугъд стӕм, куыд зӕгъыс? Ницы нын у, кӕй зӕгъын ӕй Уыцы дарӕс баулӕфа, стӕй сӕ кӕндзыстӕм. Ныр зонӕм, кӕдӕм сӕ дарын хъӕуы. Хӕдӕгай ӕрхъуыды кодтон, кӕдӕм ӕй скӕндзынӕн уыцы рӕсугъд Мӕнӕн ӕй ма радзурыс дӕр дын ӕй нӕ зӕгъдзынӕн, стӕй мӕ фендзынӕ. Оля, зӕгъ-ма, нӕ уазӕджы кой дӕр ракӕнӕм, нӕ? Ракӕнӕм. Уӕлдайдӕр чи уыди, нӕ, нӕ къабаты Чи бацӕттӕ кодта, кӕй руаджы уыдыстӕм афтӕ рӕсугъд. Нӕ уазӕг у Уататы Зӕринӕ модельер. Дӕ райсом хорз! Бон хорз! Куыд зӕгъын, афтӕ рӕсугъд райдыдтам нӕ райсом. Мӕнӕ окситоцин цы уый зоныс? Уый мӕнӕ гормон счастья, зӕгъгӕ. Мӕ сылгоймаг ахӕм дарӕс. Амонд нӕ куы ахӕм дарӕс куы скӕны йӕхиуыл, уӕд амондджын уымӕй уымӕй амондджындӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ вӕййы зӕххыл. Уый нӕ зонын, фӕлӕ дын бузныг зӕгъӕм, кӕй нӕ рӕсугъд кодтай не мкусджыты дӕр. Зӕгъ-ма, Зӕринӕ, дӕуӕн ис кӕстӕртӕ, уый дӕр зонын, бирӕ сывӕллонджын мадтӕ. Куыд райдайыс дӕ райсом дӕ бон ды та? Уыцы сӕйраг фарстайӕ райдайӕм мах абон. Мады рӕсугъддзинадӕй байдайӕм. Алкӕй дӕр скъола ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Садик, скъола, о, стӕй бахӕрын кӕнын. Кӕстӕр чызг чи у, уый та, ӕвӕццӕгӕн, уыцы окситоцин фӕагуры, уый Бонӕй байдай райсомӕй мӕ цас дзаумӕттӕ скӕнӕм, ай, иууылдӕр сӕ сызмӕлынты. Уый хистӕр ӕви кӕстӕр зӕгъыс? Кӕстӕр чызг, ӕртыккаг чызг. Дарӕс уарзы? Тынг бирӕ у. Ома, уӕддӕр мӕм ахӕм хъуыды ис, ӕмӕ зӕгъ, нӕ йӕ фӕрсон Зӕринӕй, утӕппӕт сывӕллӕттӕ нӕ, ӕмӕ ма аивадимӕ ахӕм тынг ӕмхиц дӕ нӕ, ӕмӕ кӕм исыс музӕ, кӕцӕй йӕ исыс, уыцы музӕ? Ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр нӕ фыдыбӕстӕй, тынг уарзын нӕ фыдыбӕстӕ, стӕй тынг уарзын Нарты кадджытӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы мады хъарудзинад дӕр уырдыгӕй ӕрцыди ныхасӕй, Нарты кадджыты ныхасӕй. Дисгӕ сын сӕ фӕкӕнын, уарзын сӕ, стӕй нӕ куыстӕй уӕлӕдарӕс куы нӕ фӕкӕнын, куы нӕ фӕхъуыды кӕнын, уӕд мӕ зӕрдӕ рисгӕ фӕкӕны. Мӕ мадӕн та хъуамӕ йӕ зӕрдӕ райа. Мӕ уӕд сывӕллӕттӕн дӕр дзӕбӕх у. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй цӕй тыххӕй фӕдзырдтам абон Зӕринӕмӕ нӕ хӕрзрӕджы Дзӕуджыхъӕуы ацыд кавказаг модӕйы къуыри нӕ ӕмӕ ды куыд Афтӕ зӕгъӕм, ӕрвылхатт. Афтӕ зӕгъӕм ныр, уымӕн ма алы аз дӕр уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕ? Махӕн уый тынг ӕхсызгон у зӕгъын, ӕрвылхатт ацыд. Ӕмӕ куыд ацыд, уымӕ уӕхи куыд цӕттӕ кодтат, уый тыххӕй ма нын радзур. Фыццаджыдӕр уын бузныг, кӕд ӕй дзурут, ацы къуыри у модӕйы къуыри. Иууылдӕр бӕстӕйы бӕрӕгбон уыдзӕни модӕйы бӕрӕгбон. Ма абон кӕй дзурӕм, уый тыххӕй уый тынг ӕвдисӕн у. Алырдыгӕй нӕм ӕрцыдысты модельертӕ дӕр, стӕй спикертӕ кӕй фӕхонӕм. Алы дзаума кӕцы кӕныс, уый дзургӕ кӕны. Фыццаджыдӕр дӕ фенынц, мӕ дӕ ныхас уымӕй байдайы. Уый фӕстӕ та дӕхӕдӕг байдайыс дзурын. Уый алчидӕр хъуамӕ ӕмбаргӕ кӕна, чи кӕны уӕлӕдарӕстӕ йӕ чи рхъуыды кӕны, уый дӕр. Мӕ нӕ къуырийы тынг рӕсугъд ацыди. Уыди нӕм Дагестанӕй дӕр, Цӕцӕнӕй дӕр, Калмыкийӕ, Санкт-Петербургӕй, Мӕскуыйӕ, ӕмӕ Калининградӕй нӕм ӕрцыди модельер, уый дӕр бавдыста йӕ коллекци. Ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕлы нӕ уыди «Шелковый путь», цы фӕхонынц, йӕ фыццаджыдӕр йӕ рӕсугъддӕр бынат уыди Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕз дӕр йол куыстон, цӕмӕй нӕ Кавказы модӕй къуыри уый ӕвдисӕн уа. Зӕринӕ, афтӕ загътай ӕмӕ тынг цымыдис ныхас. Дарӕс дзургӕ кӕн, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Зӕринӕ, гъер дӕуӕн, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уыцы хъуыды кӕддӕр цыд куы райдыдтай архайын, уӕд нӕ? Цӕуыл дзуры дӕ дарӕс абон ӕмӕ цӕуыл дӕ фӕнды, цӕмӕй дзура? Абон мӕ уӕлӕдарӕс дзуры мӕ мӕнӕ цы ног азтӕ цӕудзӕни, мӕнӕ ахӕм фактурӕ цы хонынц, уый ног модӕй. Фӕлӕ зӕрдӕйӕ та цы дзурын, уый мӕнӕ цы лӕхыз цы фӕхонынц, нӕ, уый байдыдтон кусын Иринӕимӕ, цӕмӕй аксессуары хуызӕн куыд суа бон. Стӕй ай та у рон мӕ мӕ деды рон. Мӕ куыд фӕдзурынц мӕ фыдӕлты тыхдзинад, стӕй мӕнӕ зӕгъгӕ фарн, стӕй иу дед куыд дзырдта, тынг бирӕ дӕ уарзын, мӕ чызг. Ӕз заргӕ кодтон, ды та хуыйгӕйӕ дзурыс. Мӕ зӕрдӕ йӕ фембарын, мемӕ мӕ цуры йӕ кӕм цыфӕнды рӕсугъддзинад дӕр куы хӕссон, де мбарын мӕм кӕсы, мӕ хъуамӕ ӕмбарон, цы кусын мӕ цы дзурын, уый. Иу хабар зӕгъдзынӕн, куы байдыдтон къуырийыл ацы аз кусын, уӕд бадзырдтон Санкт-Петербургы ис этнофестиваль алы аз вӕййы. Мӕ вӕййы конкурсы хуыз. Мӕ баныхас кодтам йӕ хицауимӕ, цӕмӕй нӕ къуырийы равзардзыстӕм фондз коллекци, кӕцы ацӕудзысты Кавказӕй уым сӕхи вдисынмӕ. Ер дзы равзӕрстон кахӕм ӕвдисӕнтӕ, иу модельер дзы у Дагестанӕй, иннӕ Цӕцӕнӕй, нӕхи Ирыстонӕй модельер Мӕскуыйӕ модели рацӕудзысты, Калмыкийӕ ма бавдисдзысты Кавказы моды Санкт-Петербургы. Зӕринӕ, ахӕм фарста дын нӕ бон нӕу раттын, зӕгъгӕ, мӕнӕ Ермахмӕ кӕсыс, ӕмӕ ис Фиппаинӕгтӕ. Цы нӕ вӕййы, уӕддӕр ахӕм уынаффӕтӕ махӕн пайда уыдзысты ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй мӕнӕн нӕ фады фарсы, зӕгъгӕ, цы баивис кӕнӕ дзы цы бафтауис, Ермын нӕм ныхӕстӕ ӕрхъуыды кодта дӕр афтӕ. Дохтыр ын йӕ иу кастӕй фӕдзуры, мӕнӕ абон афтӕ хъуамӕ кӕнай, иннӕмӕн дам бацӕудзӕн, уый дӕр афтӕ, нанайы афтӕ, дам цы ауынын, чи дзы чи у, уый вдисӕн вӕййы йӕ митӕй, йӕ дзырдӕй. Афтӕ вӕййы. Ер, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъдзынӕн, тынг рӕсугъд мын стут абон, фӕлӕ иу рӕсугъддзинад дӕр ма фӕтӕргай у мӕнӕ чызг. Ер Оля барӕй бакодта. Оля мӕ зӕрдӕ ӕлхӕдта нӕ, мӕнӕ ацы рӕсугъд къухӕй конд. Алина. Ер барӕй зыдта, йӕ зыдта. Зыдтон, Алина, кӕцы йӕ зыдтон. Ой. Тынг рӕсугъд къухӕй конд сты мӕ сӕ ӕриакӕнон, сӕ арӕсугъдтӕ кӕнон. Бынтон хорз уыдзӕн. Золушка, нӕ куы фӕдзуры Золушка. На, ӕфсин ын нӕ уыди, йӕ мад уыди, нӕ? Йӕ кӕнгӕ мад уыди. Фӕлӕ дыууадӕсӕй фӕстӕмӕ фесӕфдзысты адон. На, ныр ӕй зондзӕ. Нӕ куыд уыди, мӕ фӕстӕ куы бауарзта, мӕ ноджы рӕсугъддӕр ма куы сси. Идай рохи, нӕ? Аргъӕуттӕ, аргъӕуттӕ. Мӕ ӕцӕгдӕр аргъау царды ӕвдисӕн у, мӕ хъуамӕ афтӕ уа. Алы ай та-иу бамбӕхс. Ӕви нӕ фӕстӕ ратдзынӕн, нӕ? Бузныг. Ныхӕстӕ дӕр мӕм нал и. Цы зӕгъон, уый дӕр нӕ зонын. Стыр бузныг дын, Зӕринӕ. Уӕвгӕ тынг цымыдис сты. Иуырдыгӕй иухуызон конд у, Оля, разил ма иннӕ дӕр фенӕм. Иннӕрдыгӕй? Мӕнӕ трендтӕ цы фӕхонынц, нӕ? Мӕнӕ иннӕ азы, иу фӕстӕ азы цы уыдзӕн, уыдон. Ома иуырдыгӕй дӕр. Адон Ирыстоны конд сты? Ис ахӕм дӕсны, нӕ? Чи сӕ кӕны? Ис, Кавказы модӕй къуыри дӕр уыди ахӕм кусджытӕн, мӕнӕ къухӕй чи рӕсугъддзинӕдтӕ кӕны, ахӕмтӕ. Стӕй ма дзы мӕнӕ знаниимӕ кӕй кӕнӕм лекторий нӕ къуырийы мидӕгӕй, уый дӕр тынг рӕсугъд ӕвдисӕн у, мӕнӕ куыд уын загътон, ахуыр кӕнынмӕ ныхасӕй ӕвдисӕн моды, цӕмӕй адӕм абон бамбарой, культурӕ хӕссӕг у модӕ, уый. Хъуамӕ фыццаджыдӕр ууыл хъуыды кӕнӕм, абоны сывӕллӕттӕ. Райсом хӕсдзысты нӕ гъдау. Мӕ цӕмӕй мбаргӕ кӕной, уыдон ӕндӕр ныхасӕй дзурынц, ӕндӕр ӕмбарӕндзинад сын ис, тыххӕй мӕ рӕстӕг ӕндӕр у. Цӕмӕй йӕ раст бамбарой сӕхи взагӕй, сӕхи ӕвдисӕнӕй, уый тыххӕй хъуамӕ мах кусгӕ кӕнӕм, цӕмӕй кӕрӕдзийы бамбарӕм. Афтӕ ӕмӕ нӕ зӕгъгӕ, ӕрмӕстдӕр йӕ афтӕ у ӕмӕ йӕ афтӕ кӕнут, уӕд сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕудзӕни. Мах та хъӕуы афтӕ скӕнын, цӕмӕй сын сӕ зӕрдӕ балхӕнӕм, цӕмӕй сӕ вдисӕнтӕ уа мӕнӕ зӕрдиагӕй, цы модӕй, цы спорты, алы хуыз, алы нӕ царды цы уавӕртӕй уым. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕрмӕстдӕр арфӕ, цӕмӕй дын ноджы фылдӕр ӕнтыса, цӕмӕй уыцы кавказаг къуыри модӕйы къуыри нӕ ӕцӕгӕй дӕр суа, мӕнӕ алы бӕстӕтӕй дӕр куыд тырной Ирыстонмӕ, зӕгъгӕ, ацы аз та цы рхъуыды кодта Зӕринӕ, Ӕмӕ мах дӕр бауайӕм нӕ иу хатт. Бузныг дын, бузныг. Стыр бузныг дын, Зарина, о, ахӕм лӕвар. Ды мауал дзур. Дон лӕваримӕ мауал дзур. Ӕцӕгдӕр уын зӕгъдзынӕн, тынг бирӕ нӕм дзырдтой, фыстой, зӕгъгӕ, Азербайджанӕй дӕр, иннӕ бӕстӕтӕ дӕр цӕуынмӕ сӕ тынг фӕнды. Мӕ йоуыл кусдзыстӕм, цӕмӕй нӕ Кавказы модӕй къуыри уа ноджы стырдӕр ма ӕцӕгдӕр уа вдисӕн алкӕмӕн дӕр, цӕмӕй алчидӕр йӕ зӕрдӕ кӕмӕн зӕгъы модӕ, стӕй модӕн йӕ культурон вдисӕн уа, куыд у, афтӕ. Эх, замманай равдыст. Ой, тынг хорз. Мауал худ, уӕлдайдӕр дӕуӕн. Не бамбӕрстон, дӕуӕн цы цымӕ балвар кодта, Оля, мӕныл дӕр дзӕбӕх сфидыдтай. Дӕу дӕр дзӕбӕх сфидыдтай, фӕлӕ дыл ис дӕу хъусцӕджытӕ, мӕныл та нӕ уыди, ӕмӕ цы хорз рауади, уӕд ма ӕмбар. Иуӕй-иу рӕджыгӕнӕг дӕр хорз вӕййы, цом. Цӕй ӕвӕрдзынӕн, цӕй исты, искуыдӕм куы цӕуай, уӕд. Цом, ма нӕ къофийы ныууазал. Цом, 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 цом. А, Люда, Люда, текст, не? Текст райсом хорз. Бузныг, Люда, дӕ райсом хорз. Эх, мало ты дзӕбӕх бацархайдта, Моля. Ой, уӕллӕй, о, Алина. Адджинӕгты кой кӕныс ды, ӕвӕццӕгӕн? Адджинӕгты кой кӕнын. Цӕй-ма, Оля, кӕй дзы сайӕм? Кӕй дзы сайӕм? Кӕцы адджинӕгтӕ нӕ дыууӕ дӕр иу дукани ӕлхӕдтам, афтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ нӕхи сраст кӕнӕм, цӕмӕй уый зоныс? Цӕмӕй? Сӕумӕйы арфӕтӕ ракӕнӕм нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн. О, мӕ уын уӕдӕ арфӕ кӕнӕм, амондджын райсомтӕ о кӕнӕд. Ӕмӕ адджын. Ӕмӕ адджын. Ӕмӕ ма уый дӕр зӕгъдзынӕн, нӕ ног фембӕлдмӕ. Ныр та бакусӕм нӕ нӕ музыкалон номырмӕ, нӕ? Дӕумӕ кӕсын ӕз дардӕй, зӕрдӕ куы рисы нкъардӕй. Зӕгъ-ма мӕ цард цы у ӕнӕ дӕу? Ды дӕ мӕ уды стъалы, ӕнӕ дӕу хур нӕ тавы. Фӕзын мӕ царды курын, фӕзын. Рухс фидӕнмӕ, нӕ сомбоны цардмӕ, уарзты фӕндагыл цӕуы. Стъалыйау хыз фӕхоны мӕн размӕ, дӕ ныфсӕй куы цӕрын ӕз. Мӕ зонд ысхӕццӕ зонын, мӕ уд фыруарзтӕй тоны. Дӕу фенынмӕ та ногӕй бӕллын. Зӕгъон дын ног мӕ катай, куыд уарзын дӕ куы мбарай. Ӕссудзид кӕддӕр иуы цӕхӕр. Рухс фидӕнмӕ, нӕ сомбоны цардмӕ, уарзты фӕндагыл цӕуы. Стъалыйау хыз фӕхоны мӕн размӕ, дӕ ныфсӕй куы цӕрын ӕз.